Dans le fond, quand j'avais le restaurant, je réalisais qu'on avait souvent des pertes. C'est souvent au bar, des petits fruits qu'on jetait aux poubelles. La durée de vie est tellement courte. Puis Wise, c'est pas là pour dire aux gens achetez plus de fruits frais, c'est pas ça du tout. C'est juste que nous, on peut avoir une alternative qui fait en sorte que ton sac de smoothie, tu vas pas le perdre. Puis c'est ça un peu la mission de Wise. En fait, il y en a deux. C'est d'éviter le gaspillage alimentaire en séchant les fruits à froid. Un autre gros point de Wise, c'est qu'on ne transporte pas l'eau des fruits, évidemment. Donc ça fait partie d'une de nos missions qu'on trouve vraiment importante. Acheter, mettons, un produit Wise by Nature, c'est encourager, mettons, l'économie d'ici, évidemment, une compagnie québécoise, on est à Longueuil. Je sais pas si ça, c'est un plus, en tout cas. C'est ça, on veut éviter le gaspillage, puis on permet aux gens de s'alimenter avec des vrais fruits au lieu de jouer avec des arômes puis des trucs artificiels.